bika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlin minal ahwali muqtahami ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'i azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa auladihi wa jami'i ashabil kiram jami'i masyayikhina wa muallimina ila hadrati jami'i masyayikhna ulama ila hadrati Bahasy Masyari bahwa hasbullah bahasy syamsi bayrut taqi wa usulihim wa furuhim wa jami masyayikhim wa li tariqatihim wa jami'i ahli silsilatihim khususan musannaf hadzal kitab lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wamsyur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hari kedua Haji Taklim kita bisa melanjutkan kembali pertemuan hari ini. Kita membahas tentang keutamaan ilmu dan fikih. Kalau kemarin kita sudah membahas tentang derajat manusia, kemuliaan manusia, kemuliaan kita. Jika ingin dimuliakan oleh Allah, maka harus berilmu dan beramal. Itu kuncinya ada dua. Siapapun yang pengen mulia, siapapun yang pengen dihormati, disegani dan lain sebagainya, kuncinya ilmu dan amal. Oleh karena itu, kita di sini mulai berpikir seberapa pentingnya ilmu itu, seberapa wajibnya ilmu itu, sehingga dengan ilmu kita bisa menjadi hamba yang mulia. Di kitab Ta'limul Muta'allim di sini dijelaskan faslun fi mahiyatil ilmi wal fikhi wa fadlihi. Jadi membahas tentang keutamaan ilmu dan fikih. Nabi Muhammad SAW bersabda, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin." Jadi nuntut ilmu iku hukume wajib bagi siapa? Bagi orang muslim dan muslimah.
Oleh karena itu kita sebagai orang muslim maka nuntut ilmu itu wajib. Sampai kapan kita diwajibkan untuk menuntut ilmu? Yo mulai lahir sampai kita meninggal dunia. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Mulai lahir sampai mati. Terkadang orang itu menyepelekan ilmu, padahal ilmulah yang akan mengantar kita pada kebaikan-kebaikan. Karena ilmulah yang akan menjaga diri kita dari perbuatan maksiat. Karena ilmulah harta, tahta, jabatan, kemuliaan akan bersama kita. Beda ambek wong sing gak duwe ilmu, artine beda ambek wong sing gak gelem belajar. Iku bakal adoh teko rahmate Gusti Allah. Perlu kalian pahami, ketika nanti kalian menjadi sosok orang dewasa, jangan sampai menjadi orang yang tergolong rugi utawa nyesel utawa getun. Kenapa? Karena masa dewasa sudah hilang dengan masa-masa mencari ilmu. Banyak sekali teman-teman yang ada di luar sana itu merasa getun, ngerasa nyesel gara-gara apa? Gara-gara golek ilmu biyen ora patek temen. Nyesel gara-gara ketika belajar itu gak temenan. Aslinya menuntut ilmu itu tidak ketika waktu lahir. Pendidikan itu sebenarnya sudah harus dilakukan ketika di dalam rahim. Nalikane malaikat Jibril fayanfuhu fihi ruh, meniupkan ruh ke dalam janin yang ada di dalam kandungan. Disitulah sebenarnya sudah mulai bisa kita lakukan mendidik, bisa kita melakukan anak calon janin anak kita itu dipelajari. Sehingga nyata ketika anak lahir itu ya sesuai juga beberapa hal di dalam rahim kita. Misalnya harek janin sudah tumbuh 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan sampai 9 bulan, kok bapak ibu itu seneng dangdutan. Yo setelah jelas nurun anak sing bakal lahir itu mau yo bakal seneng dangdutan. Kok ketika anak di dalam rahim itu dilatih orang tuanya atau orang tuanya sering baca Al-Quran, sering ngerungokno pengajian, sering ngelakoni apik, sering sedekah, sering pokoknya dengan kebaikan-kebaikan, seneng sinau dan sebagainya. Saya yakin tidak jauh anaknya juga pasti nurun. Bukan halnya sampean jangan pesimis berkata, wis aku biyen penggaweanku yo nglakoni sering elek wis babah anakku yo sak dadi. Yo gak oleh ngono, kita harus berusaha. Imam Syafi'i radhiyallahu an itu orang tuanya orang tua biasa-biasa saja. Orang tuanya itu tidak begitu ngalim, bukan ulama, orang biasa. Tapi ketika Imam Syafi'i dalam kandungan itu tidak pernah orang tuanya memberikan makanan-makanan yang haram. Orang tuanya selalu ngaji. Setiap harinya pokoknya ngelakoni apik. Sehingga di situ mulai pendidikan. Akhirnya Imam Syafi'i lahir dan diberi kemuliaan umur 7 tahun wis hafal Al-Qur'an. Jadi ketika ada pendidikan yang berkata wis anak ora ado teko wong tuane, itu hanya beberapa persen saja. Bukan berarti anak selalu nurun yang orang tuanya, enggak. Tapi tergantung orang tuanya bagaimana mendidik.
Oleh karena itu di sini wajib hukumnya nuntut ilmu. Ilmu sing model piye sing diwajibkan. Hakikatnya semua ilmu itu wajib kecuali ilmu kejelekan. Ilmu santet, ilmu dukun, ya. Ilmu pelet, ilmu gendam. Tapi semua ilmu itu digunakan kebagusan, itu tetap wajib. Misalnya ilmu santet, ilmu hitam, ilmu perdukunan, itu iso ae digunakan kebaikan. Yang dimaksud ilmu yang paling diwajibkan adalah yaitu ilmu agama sing jarine Imam Al-Ghazali, ilmu yang wajib dipelajari yang sifatnya fardu ain, setiap individu kudu mempelajari, yaitu ilmu akhlak, yaitu ilmu tauhid, yaitu ilmu fikih. Tiga ilmu ini karena menjadi punjer, tiga ilmu ini karena menjadi keutamaan yang mana kita akan selalu berinteraksi dengan tiga hal ini. Tauhid hubungannya sama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uripe awake ora bakal lepas teko Gusti Allah. Karena Gusti Allah sebagai sutradara dalam kehidupan kita. Sehingga kita butuh ilmu memahami Allah Subhanahu wa Ta'ala, entah itu masalah sifat-sifat Allah, mustahil Allah, ikhwal-ikhwalnya Allah. Sing nomor loro, kehidupan kita itu tidak lepas dari yang namanya hidup sosial. Yang mana hidup sosial itu bisa dipahami dengan ilmu akhlak. Piye carane tata kramane ngedepi wong tuwa, piye carane menghormati guru, piye carane menghormati orang tua, bagaimana caranya memberikan suguhan, bagaimana cara berucap yang baik. Itu semuanya ada aturannya di ilmu akhlak. Sehingga penting dan wajib ain atau fardu ain untuk dipelajari. Neng dindi sampean kan mesti berinteraksi dengan sesama manusia. Di tempat kerjamu pasti kamu akan berinteraksi sehingga butuh yang namanya keakraban. Keakraban itu nanti jika kamu baik, maka di situ pasti kamu akan banyak teman. Nah, kebaikan itu ilmunya yang namanya hubungan interaksi, yaitu ilmu akhlak. Tapi lek sampeyan nang nggone kerjaan ning diae kok ora duwe akhlak, kira-kira digetingi apa dikancani ambek kanca-kanca? Digetingi, didiri bujukan, orang ngerti etika, tata krama sopan santun, ambek bos iku piye dan lain sebagainya. Lah yang nomor 3, ilmu yang wajib ain, fardu ain dipelajari iku ilmu fikih. Ilmu fikih iku hubungannya ambek ibadah-ibadah kita. Entah itu ibadah yang bersifat syariat, ibadah mahdo atau ibadah ghairu mahdo. Ibadah mahdo itu ya tuntutan seperti sholat, poso, zakat, itu semuanya ibadah mahdo, haji, itu ibadah mahdo. Ibadah ghairu mahdo seperti pernikahan, seperti utang piutang. Utang itu ya ibadah rek. Aja mau anggap duduk ibadah. Malah bahkan ngutangi iku luwih apik tinimbang sedekah. Kenapa? Karena wong sing awak dhewe sedekahi, orang yang kita sedekahi itu belum tentu apa? Butuh. Tapi lek wong sing utang iku wis banget butuhe. Kok sampean gelem ngutangi mbo 20.000, mbo 50.000, mbo 100.000. Itu pahalanya lebih besar alias lebih baik daripada kita sedekah. Nah itu kan semuanya ada ilmunya. Nah ilmu itu jenenge ilmu fikih. Jadi nang dindi lek iso boleh kita mempelajari ilmu yang lainnya. Tapi ilmu yang lainnya itu sifatnya fardu kifayah. Lek ana wong sing luwih ahli ya wis gak ada masalah. Tapi kalau tiga ilmu inilah yang nantinya mengantarkan kita baik di dunia dan baik di akhirat. Oleh karena itu penting belajar ya seperti ini. Misalkan kalian bukan berarti ini adalah mengintimidasi atau menyepelekan ilmu lain. Karena tujuan kita adalah
ibadah. Prioritas utama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah itu orang bakal nyiptakno jin lan manungsa kecuali kejaba nglakoni ibadah. Sehingga butuh ilmu telu iku, ilmu sing bakal cedhek nggone Gusti Allah, ilmu sing bakal cedhek nggone sesama manusia dan juga alam yang ada di dunia. Yang ketiga, ilmu untuk diri kita, mendekatkan diri kepada Allah. Itu ilmu-ilmu yang harus kita pelajari. Di sini dijelaskan iklam bi annahu la yuftaradu ala kulli muslimin wa muslimatin talabu kulli ilmin bal yuftaradu alaihi talabul ilmi hal kama yuqalu afdalul ilmi ilmul hal wa afdalul amali khifdul hal. Nah, ini tadi sudah saya jelaskan, sesungguhnya orang Islam itu tidak wajib mengetahui secara keseluruhan terkait banyaknya ilmu, ndak. Ya, tapi yang wajib diketahui berapa? 3 ilmu tadi. Ilmu telu mau iku sing wajib diketahui, sing paling ditekankan. Nah, bukan berarti kita menyepelekan, sekali lagi. Seumpama contoh kecil, sampai melajari di sekolahmu mulai MI, SMP atau MTS atau aliyah atau perguruan tinggi, iku bisa ndak ilmu kabeh sing mau pelajari iku betul-betul paham awakmu? Bisa ndak? Ndak toh? Oleh karena itu di sini dijelaskan oleh musannaf sesungguhnya orang Islam tidak wajib mengetahui semuanya. Tapi ambillah salah satu, ambillah beberapa ilmu yang benar-benar kalian pahami, benar-benar kalian ahli. Sing nanti ilmu itu mendampingi kamu, yang nanti ilmu itu menemani kalian di kehidupan sesungguhnya dalam kedewasaanmu nanti. Ya gak usah muluk-muluk seperti kemarin yang sudah saya jelaskan. Lek sampai anjen seneng dandan bengkel ya siku dalami. Lek sampean seneng bahasa Inggris ya iku dalami. Tapi ojo meninggalkan ilmu sing jenenge ilmu agama. Sampeyan seneng nulis puisi ya iku dalam, sampeyan seneng gambar ya iku dalam ono. Tapi ojo pisan-pisan ninggal ilmu agama. Sehingga di sini dijelaskan lagi yuqalu afdalul ilmi ilmul hal. Sautama-utamane ilmu yaiku ilmu hal. Apa ilmu hal iki? Hal itu artinya keadaan. Cara bahasa Arab hal itu bahasa Indonesia artinya keadaan. Keadaan berarti ilmu keadaan itu ilmu yang kita butuhkan sesuai keadaan kita. Sehingga butuh banget sing jenenge ilmu hal. Apa kira-kira ilmu hal iku? Kira-kira ilmu hal iku ilmu yang kita butuhkan sesuai keadaan. Lah urip ning dunya keadaan kita kan ndak jauh dari Allah Subhanahu wa taala, ndak jauh dari masyarakat, ndak jauh dari ibadah. Mongko telu iki sak utama-utamane mempelajari ilmu. Ilmu tauhid, ilmu akhlak, ilmu fikih. Iku sing paling utama ilmu. Amal sing paling utama wa afdalul amal sing paling utamane amal apa amal yaiku khifdul hal, jogo keadaan. Lek keadaan kita tadi disebutkan sing paling butuh ning gone lingkungan kita tentang Tuhan utawa ilmu tentang tauhid, ilmu akhlak, ilmu fikih, berarti kita amaliyahnya tidak jauh dari 3 hal. Termasuk amalan manakib, termasuk amalan sholawat, termasuk amalan khotmil Quran, termasuk amalan tibaan, istighosaan. Itu adalah amalan yang menjaga khifdul hal, menjaga keadaan. Umpama kita tidak melakukan amalan-amalan itu, yo hati kita akan menjadi keras. Amalan itu banyak sekali. Bisa amalan sampeyan keluar ngopi itu jenis juga amalan. Amal itu adalah pekerjaan, melakukan.
Tapi saapi-api ngamal, saapi-api amalan yaiku amalan hifdzil hal, jogo keadaan sing bener-bener butuh awak dhewe ning dunya lan akhirat. Sholawatan butuh banget krana awak dhewe pengen entuk syafaat. Manake butuh banget krana awak dhewe besok bakal gandolan kalian ngalap barokah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Al-Qur'an awak dhewe nglakoni amalan ngaji karena kita butuh ning gone akhirat entuk syafaate Al-Qur'an. Istighosah ngalap barokah ning gone Baye Romli Tamim utawa ning gone ulama-ulama kita sehingga kita bisa mendapatkan keberkahan. Jadi itu seputar tentang keutamaan ilmu dan juga amal yang paling utama itu apa. Amal yang utama itu seperti apa. Ada sebuah cerita nalikane iku sahabat Ali bin Abi Thalib. Iku kan sahabat Ali bin Abi Thalib kan orang disenangi sama kaum Khawarij, sama orang-orang Khawarij. Ngerti sampean Khawarij iku sing piye? Wong-wong golongan sing ora setuju, ora seneng ambek Sayyidina Ali. Lek kaum Syiah, golongan sing seneng ambek Sayyidina Ali, sing pro ambek sing kontra iku jenenge Khawarij. Nabi Muhammad nanti dawuh, ana Madinatul ilmi. Lek Ali iku babul ilmi. Terus Kanjeng Nabi, aku ini kotae ilmu, lek Ali iku lawange ilmu. Sampeyan kate ning nggone kota mesti masuk sing jenenge apa? Pintu. Selamat datang di kota Jombang, selamat datang di kota Kediri dan sebagainya. Ali itu posisi Sayyidina Ali posisinya sebagai babul ilmi. Saking cerdasnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sadurunge ngerti Kanjeng Nabi, sadurunge ngerti kota, mongko kudu ngerti gapura utawa apa selamat datang. Lah selamat datang itu ya sing paham betul ya Sayyidina Ali bin Abi Thalib, sehingga kaum Khawarij nalikane iku gopeding. Mosok iya sih Ali bin Abi Thalib sepinter sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Akhirnya orang-orang Khawarij, golongan Khawarij iku punya kesepakatan. Tanglet ngetes apa? Ali bin Abi Thalib. Cara saiki dicontohno ilham iku koyo ilham iku apal tahlil, anjen temenan. Lah piye carane membuktikan ilham iku apal tahlil? Ya dites. Ya padha karo iki. Khawarij ora percaya oleh Ali bin Abi Thalib iku pinter. Sayyidina Ali bin Abi Thalib pinter, akhirnya dites, ditakoki. Ilham yang ngono lek merasa pinter, Depi yang ngono, sing mosok iya sih Depi ahli matematika. Ya kuncine apa dites. Akhirnya Ali bin Abi Thalib dites oleh golongan beberapa orang Khawarij sing nalikane iku, wahai Ali, dimintai pendapat, mana yang lebih baik, ilmu atau harta? Pertanyaannya apa rek? Mana yang lebih baik, ilmu apa harta? Cara tak takokno ning Ilham, misalnya kamu dikei duit 10 juta ambek les privat agama milih diam. Lagi pertanyaan yang merisaukan. Apa mana gak tahu juga duit 10 juta, jelas duit. Lagi Ali bin Abi Thalib dites, mana yang lebih baik, ilmu apa harta? Dawai Ali bin Abi Thalib, Ali menjawab ilmu lebih baik daripada harta. Saking cintai, saking senengin yang gone ilmu. Wong Khawarij tanya lagi, alasannya apa keng nopo? Apa dalihnya? Apa alasan panjenengan sing sehingga isok ngarani ilmu luwe apik tinimbang harta? Dawuh Ali bin Abi Thalib, ilmu itu warisan para nabi, sedangkan harta itu warisane Qarun. Ilmu itu warisannya sapa rek Kanjeng Nabi, sehingga kita bener-bener butuh kudu belajar. Makanya al ulama warasatul anbiya.
Ulama iku pewaris Nabi. Ulama iku jamak dari kumpulan beberapa orang yang alim. Alim itu adalah bahasa Arab sing makna aslinya adalah orang yang mengetahui, yaitu orang yang berilmu. Lalu harta itu warisannya korun. Terus ditanyai lagi, masuk iya teman sih. Orang Khawarij yang kedua datang kepada Ali bin Abi Thalib dengan pertanyaan sama, wahai Ali, lebih baik mana antara ilmu dan harta? Ali bin Abi Thalib konsisten, tapi dengan jawaban yang berbeda. Ya jelas lah, lebih baik ilmu daripada harta. Apa alasan panjenengan sehingga memilih ilmu padahal harta itu akan memberikan kita fasilitas apapun yang kita inginkan bisa kita beli atau kita dapatkan? Jawabannya Ali berbeda dengan jawaban yang pertama. Pertanyaannya podo tapi jawabannya beda. Sehingga Ali bin Abi Thalib menjawab, ilmu itu menjagamu, tapi kalau harta itu kamu yang akan menjaga. Iling-ilingin. Kata Ali bin Abi Thalib, ilmu itu menjagamu, tapi kalau harta kita yang menjaga. Ya masuk akal juga. Ilmu itu menjaga kita. Contoh misalnya wong sing paham betul tentang 3 ilmu iki, ilmu apa mau? Tauhid, ilmu apa mau? Fikih, ilmu apa mau? Akhlak. Lha iki lek simpangan ambek jin, simpangan ambek demit, iki sing wedi sapa? Sing wedi demite. Sehingga ilmu ini menjaga kita. Pernah sampe juga toh diceritani Mbak Bolong biyen. Jarine apa? Mbak Bolong disantet ora kan? Kena. Gara-gara apa? Gara-gara ngalime, gara-gara ilmu. Karena Mbak Bolong dijaga oleh ilmu. Belum lagi punya dekengan guru-guru nih, sing sering ditawasuli dan sebagainya. Ilmu itu menjaga kita. Jin itu sak temene, iblis setan itu sak temene wedi ambek wong sing berilmu. Lah itu bisa menjadi tolak ukur lek kapane awan dhewe ning kuburan utawa ning ngene peteng-peteng ning barongan lewat kok wedi berarti ilmune kurang. Ilmune kurang. Yang mau mandul berarti. Iya. Karena saat temene saya pernah membaca buku jin, bukunya ayahku tentang masalah tindak lampai perbuatan jin. Iku ternyata jin itu saat temene wedi ambek wong sing berilmu. Wis gampangane diibaratkan nalikane sampean lewat. Iku mesti nyimpang dhewe-dhewe. Tapi ini sing garai kita tidak melihat. Misalnya ana wong berilmu kok ngarepe ana jin utawa setan wis mesti sungkan. Ya kaya to sampean lek pas-pasan ketemu ambek kiai lho mesti apa? Dilu utawa minggir sih. Ya karena itu adalah keutamaan orang yang mempunyai ilmu. Tapi lek harta ini selalu kita jaga. Misalnya sampean itu arisan duit 1 juta. Wis jelas bingung toh. Iki tak lebono bank, apa tak dele lemari, apa tak dele dompet. Sing bingung awakmu apa duite? Ya sampean kabeh. Karena uang itu kita yang jaga, menjadikan kita ribet. Tapi lah ilmu menjadikan kita yang dijaga. Piye hukumnya? Misalkan ada orang tanya bagaimana hukumnya kredit atau hukumnya jual beli tapi model kredit. Kalau kita punya ilmunya ya gampang menghukumi. Bagaimana hukumnya jual beli mangga yang belum berbuah? Saiki kan musim toh. Ono uwit pelem tapi apa? Durung uwa tapi wis ditebas. Iya tak? Iku hasilnya kan gak oleh. Lah tapi wong sing duwe ilmune iku pasti menjawab boleh. Karena syarat utama atau diantara rukun jual beli yang paling penting itu antara din saling rela. Itu jenenge istiqsan ning ngene usul fikih. Nah, karena punya ilmu sehingga sekali lagi betul apa yang disampaikan siapa? Sayyidina Ali bin Abi Thalib terkait apa? Terkait masalah ilmu dan harta. Itu penting.
Selanjutnya orang Khawarij tanya lagi kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib dengan orang yang berbeda. Yang pertanyaannya sama. Wahai Ali bin Abi Thalib, lebih penting mana, lebih baik mana, ilmu atau harta? Jawab Ali bin Abi Thalib wis jelas. Saya tetap konsisten mengutamakan ilmu. Lah kenapa? Alasannya apa? Pemilik harta mempunyai banyak musuh. Lek pemilik ilmu mempunyai banyak teman. Iki kerennya Ali bin Abi Thalib. Satu pertanyaan dijawab dengan 9 jawaban yang berbeda. Berarti tandai ciri-cirine wong sing cerdas. Ciri-cirine wong sing duwe ilmu. Iki coba tanya ilham, tak wong sakmene kae jawabane lak yo pancet pisan pindho tok. Utawa takut sapa sing misale kita akui orang berilmu, kadang orang berilmu perlu dites. Sekali besar yo tes sendam. Cerdas apa ora? Gelut ya. Lainnya Ali bin Abi Thalib dites dengan 9 orang berbeda, pertanyaannya sama, jawabannya berbeda. Ya memang benar secara logika kan gitu. Orang yang mempunyai harta itu banyak musuhnya. Akhirnya duwe wakeh riwa-riwi digawa apa? Pasti tidak lepas dari inceran apa? Maling. Tidak lepas dari inceran tetangga-tetangga yang tidak suka. Lah iya lagi nyambut gawe wis bangun omah. Lah iya lagi nyambut gawe wis tuku mobil. Iku duit teko ndi? Mesti kan ora ada salah-salahnya kan ngono. Secara logika ngono. Sehingga apa? Semakin harta kita banyak, peluang besar kemungkinan juga semakin kita banyak musuh, meskipun tidak 100%. Tapi kalau kita punya ilmu pasti kita punya banyak teman. Karena apa? Karena kita bisa mengetahui kalau kalian ahli di bidang perbengkelan, ahli di bidang kedokteran, ahli di bidang kepolisian, pasti punya channel-channel untuk konsultasi, untuk bermusyawarah, untuk saling ngomong, akhirnya banyak teman. Yang keempat, Ali bin Abi Thalib ditakoi mana? Tentang apa? Lebih baik mana, ilmu dan harta. Akhirnya pancet jawabannya. Oh maaf, apa namanya? Pertanyaannya. Jawabannya berbeda. Apabila kau belanjakan hartamu, itu akan semakin lama semakin berkurang dan semakin habis. Tapi lah ilmu semakin kamu gunakan, semakin kamu kasihkan, semakin kamu amalkan, itu akan bertambah. Iya ndak? Sampai duduk 1 juta, terus kemudian sampai belanjakan, itu cepet entek. Dan bumbuan iso nambah. Tapi lek ilmu kamu amalkan, kamu sampaikan, itu bertambah. Saya pernah punya uang 1 juta ya. Kebetulan entuk bonus toko wong sing gak dikenal Gus. Mol-mol nang rekening iku entuk transferan. Saya bingung toko endi iki ya. Dan jenenge duit hadiah ngono kuwi. Akhirnya jenenge manungsa pengen apa? Pengen seneng. Anggap ae entuk duit nyasar. Lho jenenge duit ora barokah ya. Digawe itu langsung sedina itu entek. Digawe sedina langsung entek. Langsung atukono kelambi papat, langsung atukono HP. Wis pokoke geblis entek wong anjen ora barokah. Lah tapi kalau ilmu itu disampaikno, ilmu diamalkan itu jelas barokah, jelas tambah. Lah percaya ndak percaya, ini saya perlu sampaikan kepada kalian. Nalikane aku moco-moco sinau rek, sing biasanya kadang ning nggone remas, kadang ning omah. Saya baca-baca sendiri, daripada saya ngulang, daripada saya menyampaikan, iku luwih enak menyampaikan. Luwih gampang dieling apa nalikane apa ngulang. Sampeyan wingi lah apal tahlil to. Luwih gampang ketika tahlil iku sering kamu ucapkan akhirnya apal daripada sampean ngapalno ket awal.
gampang ngucapno sing akhir ya apal. Itu bahwasanya ilmu jika disampaikan itu tidak akan habis, tapi tambah apa? Tambah akeh. Misalkan ngene iki aku ngapalno dalil. Misalkan dalil sing tak hafalno yaiku surat Al-A'raf ayat 96 sing unine kemarin saya bunyikan apa? Sik eling gak? Lah, ilmu ini ya perlu diamalkan sehingga ben ora lali. Misalkan amalan surat Al-Baqarah 183 ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Iku ketika disampaikno iku luwih gampang eling-elingane. Jadi sampean duwe ilmu ya kudu amalne iso banjari yo anak-anake utawa jenenge generasi peneruse adik-adikmu yo uruk ana sehingga sampean akan melekat banjarian. Apal istighosah yo amalne, apal tahlil yo amalne, amal manakib yo diamalne, apal apa ae yo diamalne. Ben luwih gampang. Kemudian yang kelima, Ali bin Abi Thalib ditanyai lagi dengan pertanyaan sama, lebih baik mana harta dan ilmu? Jawabannya ya jelas lebih baik ilmu. Ali menjawab, pemilik harta itu bisa dipanggil si pelit. Wong sing duwe harta itu iso dilokno wa pelit, iso dilokno hina, menjadi hina. Tapi lek wong sing duwe ilmu itu mesti dipanggil dengan panggilan yang mulia. Kiai, ustad, gus, guru, minimal mas. Minimal apa? Mas. Krono kate manggil jenenge dia Adi. Ya sungkan wong Adi wali. Mas Adi lho mesti. Dapi lek nyeluan Mas Adi lho. Go Mas Adi, Mas Depi lho. Karena segan, karena Dapi segan dengan Adi, segan dengan apa? Depi. Entah itu segan dengan ilmunya yang jelas atau juga segan dengan pengalamannya yang lebih dahulu, yang lebih luas. Nah itu karena wong sing duwe ilmu ora bakal dicap hina. Nah kemudian yang nomor 6, Ali bin Abi Thalib juga ditanya dengan pertanyaan yang sama, luwih apik endi harta ambek ilmu? Dijawab tetap luwih apik ilmu. Alasannya apa? Pemilik harta akan dihisab pada hari kiamat, kalau pemilik ilmu akan memberi syafaat pada hari kiamat. Wah iki lho enake wong duwe ilmu. Tak ulangi maneh dawuhe Ali bin Abi Thalib, wong sing duwe harta akeh iku dihisab alias hisabe iku suwi. Duit 1 juta biyen mau amalno ning ndi? Duit sing dikeki wae budal haji kok awakmu ora budal haji misale. Duit sing iko mbok gawe kencan ning ndi biyen. Nah misale ngono kuwi. Itu karena harta, semakin banyak harta kita, jika tidak kita amalkan, jika tidak kita gunakan dengan baik, tidak ditasarufkan dengan baik, maka semakin banyak hisabnya. Tapi anjen urip itu tidak lepas dari harta. Sing dimaksud harta ini harta kita yang bermanfaat, harta kita yang barokah. Krana wong sing duwe ilmu iku pasti dunya iku melok dhewe. Pemilik ilmu iku akan memberi syafaat. Itu ambek wong sing duwe ilmu. Makane biasanya kiai-kiai lek awakmu gelem ngurusi NU dawuhe Mbah Hasyim Asy'ari mongko bakal melok apa? Mongko tak anggap santriku, lek dianggap santriku, lek dianggap murid mongko ya lek Mbah Hasyim Asy'ari mlebu surga ya mesti muridnya ya bakal mlebu surga. Iku artinya guru atau ulama atau orang yang berilmu bisa menolong kita. Gumbulanmu Gus Arif nalikane Gus Arif mlebu surga yo tanggung jawab duwe murid model-model koyo ngene iki. Yo kudu tanggung jawab. Karuan. Tapi lek dirimu gumbul ambek wong sing ora jelas. Kuwi yo jelas uripmu yo bakal ora jelas. Makane man ahabbani kana ma'i fil jannah, sapa sing seneng aku terus Kanjeng Nabi mongko bakal bareng-bareng ning gone surga. Sampeyan seneng Mas Arif mlebu surga otomatis sampeyan ya melok mlebu surga. Iki percaya gak kira-kira sampeyan? Ya jelas percaya. Makane ku ora usah ngefan liyane ulama.
ora usah ngefan liyane para wali, ora usah ngefan liyane Kanjeng Nabi utawa para sahabat tabiin. Lha saiki lagi musim akeh wong sing ngefan drakor, drama. Penampilane kebarat-baratan, rambutnya disemir dan lain sebagainya. Tapi akhirnya orang jelas. Sing dieloki ora jelas wong sing dieloki iku bukan muslim kok digemari. Ya digemari ndak apa-apa tapi sebatas suka ojo terlalu lebay. Kamar ditempelki foto-foto ning dragon. Kamare ditempelki ini lah, ini bukti bahwasanya Gus Arif suka ulama, ngefans ulama. Tanggalannya ada Syekh Abdul Qadir Al Jailani, ada Mbah Wahab, macam-macam bukti yang harus kita akui. Lah kamarmu kok isleng, yo apik ae, yo bagus. Ya cuma yo ono sleng, yo ono fotone wali ngono. Wali jaduk. Lah iya, ngawur ading iki yo kadang yo jadane metu. Teman-teman yang dikurang dhewean. Terus kemudian sedikit lagi terkait itu nomor 7, Sayyidina Ali ditanyai lagi lebih penting mana harta dengan ilmu. Kanjeng apa jenenge Sayyidina Ali jawab ya lebih penting harta, karena harta itu semakin lama didiamkan semakin apa jenenge di sini penjelasannya usang itu rusak itu bisa saja harta itu hilang. Tapi kalau ilmu lek dijarne iku ora bakal hilang. Ya. Pancasila iku mau apalno nalikane kelas piro? SD atau TK toh? Sampai saiki dirimu sik apal ora? Alhamdulillah. Apal toh? Alhamdulillah apa? Apal taga. Wis ojo Pancasila wis. Maca Fatihah utawa bismillah. Iku kan pelajaran sing dini banget, pelajaran sing awal banget. Iku mau jarno panggah dirimu apa? Apal wong jenenge ilmu. Panggah iso ae nalikane lali, ayo maca bismillahirrahmanirrahim. Oh yo ben aku yo ngapalno sehingga apa nyantol maneh. Tapi lek harta lek mau jarno ayo iso-iso ilang, iso-iso rusak. Nah, kemudian juga harta itu bisa membuat hati menjadi keras. Jadi ojo kedunya. Jadi wong sugih iku oleh, tapi ojo kedunya. Jadi wong sugih iku penting. Tapi sing jelas para ulama kita, sing jelas guru-guru kita, ustadz-ustadz kita itu rata-rata juga sugih. Krana apa? Krana ilmu. Wong jaminane Kanjeng Nabi man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Sapa wong sing pengen dunya mongko kuncine ilmu. Artinya pengen dunya, pengen apa ae sing mau karepno ning dunya. Pengen mlebu kedokteran kuncine ya kudu ngerti ilmu kedokteran. Pengen dagang laris dagangane berarti kudu ngerti ilmune perdagangan. Lha dirimu lek gak duwe ilmu perdagangan, misale nyoba-nyoba aku tak dodolan ning kuburan rek ya sapa sing berarti orang ngerti ilmu perdagangan. Dodol ya mestine kudu sing strategis, sing rame dan sebagainya. Iku dunya itu. Sapa wonge sing pengen akhirat, kebahagiaan ya kuncine ilmu. Sehingga dadi wong sugih iku butuh. Dadi wong sugih iku penting. Sampeyan kira-kira pengen dadi wong sugih gak? Pengen. Ya pengen kudu, aja sampai gak. Karena khawatir lek wong sugih gak sampean khawatir engko apa wong sugih dudu sampean, artinya dudu sing wong sing duwe ilmu model-model sampean, khawatir harta kekayaane iku apa ditasarufkan dengan batil, dengan salah. Iki nalikane ana cerita tentang ana guru iku sugih. Ya, ana guru apa? Sugih. Imam Syafi'i iku paling gak seneng ambek guru sing sugih. Tapi nalikane iku Imam Syafi'i mara ten kene sowan ten kene gurune.
Sehingga akhirnya apa disuruh Imam Malik ning gone gurune. Wis ilmu fikih ning gone guruku ana. Sehingga akhirnya disowani ternyata gurune sugih. Imam Syafi'i ora seneng wong sing sugih. Baru ketika itu membawa hikmah dalam keilmuan fikihnya Imam Syafi'i. Duit iki dikasihkan Imam Syafi'i nolak, mboten purun. Ya wis rek ngono, duit iki tak gawene wong-wong sing penggaweane judi. Lek ngono duit iki tak gawene wong-wong sing penggaweane wedokan. Wis jangan ngonten, ampun ngonten. Mending paringaken kula mawon, mboten usah diparingaken tiyang sing judi. Artinya apa? Lek diparingaken wong judi berarti harta ini disalahgunakan. Oh berarti wong sugih iku penting. Yo Mas Arif sugih iku penting karena lek gak sugih gak bakal ngekeki sampean ngene iki. Kurang rokok. Kurang rokok iki. Rokok mulai bukaan. Iki diwehi tapi mendem. Nah, Ini bukti bahwasanya apa? Bahwasanya harta yang dimiliki guru kita tidak salah untuk ditasarufkan, gawe manakipan, gawe tumpeng, gawe sembarang kali. Yang terakhir, harta itu dikatakan sebagai pemilik dengan sebab harta, sedangkan orang yang berilmu mengakui sebagai hamba. Mengakui sebagai hamba. Jadi lek sampean duwe mesti kan yang ditonjolkan itu apa? Iki lho duitku, iki lho teko aku. Sing bangun masjid itu lega aku, sing nguruni ya gak bakal dadi. Akhirnya menjadi apa? Sombong. Iki lho duitku, apa-apa jare aku. Tapi lek wong sing berilmu ora pernah mengatasnamakan aku. Murid-muridku iku pinter gara-gara aku. Saya yakin itu ndak terjadi. Kalaupun terjadi ya siji loro itu pun oknum wong-wong sing ilmune kurang luas. Jadi orang-orang yang berilmu itu seperti padi, tambah tuwek tambah apa? Merunduk, tambah dilindung. Sehingga ini penting belajar sing jenenge akhlak, keutamaan ya berilmu. Tak lanjutno sithik engkas. Kemudian dijelaskan di sini tentang orang Islam wa yuftaradu alal muslim talabul ilmi ma yaqa'u lahu fi halihi fi ayyi halikana fa innahu la budda lahu minas shalat. Orang Islam juga diwajibkan mencari ilmu tentang keadaan yang telah dan akan terjadi. Yaiku mau lho rek ilmu sing awak dhewe lakoni itu adalah ilmu hal. Saapi-api ilmu, utama-utamane ilmu yaiku ilmu hal. Ilmu hal itu apa mau? Sesuai kebutuhan keadaan kita. Sing paling kita butuhkan dalam kehidupan kita tidak lepas dari Allah, tidak lepas dari masyarakat, tidak lepas dari yang namanya ibadah. Wis pindah maneh, kunci daripada ilmu adalah 3 ilmu tadi. Silahkan kalian mempelajari ilmu yang lainnya, itu lebih bagus, tapi jangan pernah meninggalkan 3 ilmu yang menjadi kebutuhan kita di dunia dan di akhirat, yaitu ilmu apa mau? Tauhid, ilmu apa mau? Akhlak, ilmu apa mau? Fikih. Nah, iku mau sing tak sampeno momen iki muga-muga manfaat, muga-muga barokah. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma alam tanihi fardudhu ilayya
indah hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Saya akhiri, terima kasih, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.